Кыайыы күнүгэр анаан дойду уонна республика үрдүнэн Свеча памяти акция киэҥ далааһыннаахтык ыытылынна. Маннык тэрээһин Эбээн Бытантай улууһугар эмиэ буолла. Ол курдук сэрии толоонугар кыргыһан, кыайыы көтөллөөх эргиллэн кэлбит бэтэрээннэр Афанасий Садовников, Алексей Слепцов уонна Алексей Гоголев пааматынньыктарыгар сүгүрүйэн туран, олохтоох дьон уоттаах сэриигэ кыттыбыт саллааттарга, тыыл бэтэрээннэригэр анаан өйдөбүнньүк түмэчилэрин уматтылар. Акция сүҥкэн суолталааҕын бэлиэтээтилэр. Маныаха үбүлүөйдээх Улуу Кыайыыга анаммыт тэрээһин өйгө-санааҕа хаалыаҕын тоһоҕолоон эттилэр. Эһэм Гаврильев Яков Матвеевич кэриэһигэр анааммын уурдум. Кини Хаҥалас улууһуттан ыҥырыллан 1941 сыллаахха Аҕа дойду сэриитигэр барбыта уонна онно тиийэн Украинаҕа дылы сэриилэһэн 1943 сыллаахха сураҕа суох сүппүтэ. Онтон биһиги бу байыаннай архивтартан көрдөөммүт, кини уола мин аҕам көрдүү сатаабыта гынан баран кыайан булбатаҕа. Ол гынан баран сиэнэ Яков Егорович военкомакка үлэлиир буолан кэнники военнай архивтары кытта суруйсан кинини булбуппут биһиги 2005 сыллаахха. Кини онон онно булбуппутунан Украинаҕа Донецкай уобаласка Шахтерскай бөһүөлэккэ көмүллэ сытарын билэбит.